Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe dia Kasaï. Kwenda nebuta kuvanga bakwetu barya nyama. Kwenda nebuta kuvanga bakwetu barya nyama. Mema kwenda nebuta kuvanga bakwetu barya nyama yo yo yo. Kwenda nebuta kuvanga bakwetu barya nyama. Kwenda nebuta weyo. Kwenda nebuta kuvanga bakwetu barya nyama. Kwenda nebuta weyo. Kwenda nebuta kuvanga bakwetu barya nyama. Kwenda nebuta kuvanga. Kwenda nebuta kuvanga bakwetu barya nyama. Kwenda nebuta weyo. Kwenda nebuta kuvanga bakwetu barya nyama. Bili chiluwa cha bupemba we. Kwenda nebuta kuvanga bakwetu barya nyama. Bambulu chingoma chenda. Kwenda nebuta kuvanga bakwetu barya nyama. Kwenda uzomba ngulungu. Kwenda Bana betu bena Kasai wa balengela bena Kasai wa kushinta diminu Kasai mutenda manamana bayaya batushiya nyanwele myoyi nsanka bikola menemene bwalu bwa nudi babunyi bajibikela batwambuluisha nyilungenyi nudi babunyi baya kuikela batwampanda mundonga muwetu ani kuchisanji chetu cha dibo dia Kasai chisanji cha chilubuluka chisanji chichijula bantu kwabu chibambile ni kwetu nkwetu nashi bakwambanzala kwetu nashi tujaje misa kwetu nashi tujaje kuje chomba cha mbolesha nashi tuja nakumankene ne nyimamvunza bitu byonso abiri byambanu kwetu ni kuyakala kulenga libu tuyakala tukutenda twamba ni kwetu hambelu kwetu kazaje musomba kubapenda utala utala anu batoka kali kumanyini kwenu kuli mushindu kanji njisanga dabunyi tukujalele bwalo bwa nudi babunyi bali basomba zaba zaba mwakumana mushindu wa kulonda bisanji byetu nyindonga mu yetu ya dipo Kasai njimulu apapa nunkweu nkade bamanye mwabunje we nunku mwabudu munkachi mwajiba kanzubu nkama isatu ya mfumulombo watu da kunwa mungalata bakumuna mwa kwakaja chimenga cha mbujimayi ni kwakaja papa na kapa mwabu tutubikira ni wapem kawo mpopo apa mpapem kawo mwabu tutubikira tsani bwe padi bubasa bintu ebi bakwaka chimenga cha mbujimayi bakwa bamene benda basumba pabo bwani kwetuka kujiminyi kwetuka kala nukulenga lenga layi we peba musu kusumba chintu mwetu munomu we muvudu tamba kwenzi bimpa we musu kusumba lufangu we mulo kuneko jutamba kwenzi bimpa bwalo bwa mpangu japa myala bala ituli mwakunusumbila ni kumuna mushindu wa nenu kuibaka matanda manena bwa kulenga kwetu kukasayi bwani kabayi kabatwambito kajitwikala bambi bulelela mu myaba yonso bwalo bwa twetu libamfumu kadimbo alelu njimuso bwani tumfo koku lubila lujiba ngomba bela bwa bana betu bajibikala baya babambila bwanyi vuayi kuneko bona shiba ngomba tetu bonso mukasai tuli bakwatana chumuku bakamona kamba bangomba basalayi bantu bonso bamba bwanyi lwayi kwetu kulubanza lwayi kwetu pambele bwa tumona mushindu wa tetu kwikala kwakwila kasai na kundi mubikila ngomba uvumushinga fenu bwanyi anwele lubila bwa numvwa maji akwetu anusama moyo tatu buyamba nyonyi vwa mbuyamba nyonyi ngunju nguju mutubi munju mubikile nguju mwitaba mwanyi anwele lubila bwa hachichika sana kwa badibaya kwetu mbuyamba wetu wetu apa chosiri wa Kasai mbuyamba mbishi bwala mbuyamba nyonyi jipilenga welano lubila bwa bana ba mulumbu akabamba bakujumuka batangila kwetu voilà bana ba mulumbu akabamba mbatangala kaba badi mumputu bakwa bubaji ebukuni eku mu Afrika mwala bala katika sai kendeka sunsuko dubambile chini mbuyamba eyo mbuyamba nyonyi juwela lubila wambani bali myana lwa iditunga lya lengedi tuye twibakayi Kasai wabalengela bakusheterimini mpangu nyoye mbuyamba bana benu mbasomba bifafu nunku kabalina bano kwasa bwa chini ah njimbambile ni bafumu akuchina akalenga avo londa londa afumu nkwasa kadi lelo ukalenga budi kumbele kwetu eta de drum ana kusomba ashimuditunga muntu didishinga lya kwasiya kwetu nungulengela ngutalala kakwina chimvundu to urimo kuba kuma kumngoma bakubambile mu ngoma balungome ngwa bafu tutumuchina bikolo balungome nguyakala batuta badi bamfumu banene bafu bamfumu babaluba bakasai bangongolu tete bambikayi wa muyembi banga bakwabu bonso bangeleka bonso ba mutombo dibo bakafu bonso kala kala bamfumu banene nana vo belela ngomeu bakumuna mushindo kujule ya mikishi bwani imana kulu bwani imona mushindu akulombola jene jitungaje kono jule mikisha bankambwa bani bana betoli batulonda hina hambelo bwani bamenyenye bulelela bankambwa badi bababikira bwani vwai kwetu kuno kukasai eyo nyetu babikila Nigelele mina mwaji Miyamba ndo abanyama kalenga mwana omkalenga mlubwaka bamba nwatsele ingoma dimba balimyana Mulubwaka bamba mungongo nisanzu bana betu ngani kumvala mumene Yosiri badaka sawa tele jango marimba balimyana. Ngoma udi mwanangu wa baba, ngoma udi mwanangu wa kubasekeli chilombo. Kadi mulu bwaka bamba milengela ngamu bala mena bana betu. Kudi mukuna wa chamba chikuna jilenga kibina chamba bonso basanga mena mu territoire wa nganda nshika balunya. Kudi ba mwananga shamba territoire wa katanda mwina mukuni udi mwasa mwananga shamba wonso musanga mena. Kuyamba kuli lupatapata tubikila mukuni udi mwasa mukuni mukwanga ni mukwansumbi. Udi basa mukuni mukwanga ni mukwansumbi ni mukwansumbi wa bunono. Muyamba china mwaba myabi yakalunda kwelela ngwali bibobo banumyana ngwa mkwadishi musanga matuba. Bena myabi telejayi. Nami kuna iri myeza mulu wakabamba bana betu. Hey, Kuli mukuni wakabulambuka chintunta mleli wabakalenga lonje bulumbuka wa muloka songu nyembo bana betu. Vraiment. Nami kuna wakabulambuka chintunta mleli wabakalenga kubayenje na sekeli wa muluba nijera na tukili muluba wa muluba. Bali myana no amanyangu basekeli chilombo. Kadi bana ba mulu wakabamba lwati bakachibengachetu. Balumyana kunuka kwinanshila mulengelo walendela wala wabina mwamba. Kunuka kwinansu mumilengela yatetu kwashila bantu ni balumyana lwayinu yakulala mwakwenda mazenga. Kunuka kwinama yatetu kuna malengela mwina mwali ngari mushalo wa mbwela tubwasa muyamba ni mushalo wa ngenda kana hamunya. Kushala kwa kushala ni muntu wabenda. Nenu balumyana bali bimatungo wosu masanga mumena. Bali kuwaka duku nukwaliza beba lwayitu ibaka yichimenga. Mushima wabalengela bakuchinta liminu lelo mushima yimushala babwela tubwasa. Ekubikila kwamba nangu balumyana. Kadi bana bali bamwe nasekele chilombo wa mulumba nigabe nangashamba mulela kuti kasalu Marta. Mamngwali shoko matanda wema wabakalonje litunga ngimbango ngabilenga. Balumyana bali bamwene nasekele wasekele no mwambila bali bamwene mulumba wasekele no mwambila balumyana bantu ya kumwana kwetu mwate kumwana mwakwe bakabilenga. Bali bulimba bangila kumbe mwana butamukalenga. Nenu balumyana bali bamwene lungwango ngolo mwacha wakalala mngwa wechinyumba nyumba ilungwanyambila bana benu tuye kwibakachimenga mwacha wakalala tawo. Oh, ilungwa kwa Marcelo ngwa wa Mwanda mbenga mwa kwa ngoma malimba. Mani kubikila ilunga mwina katenza mngulu wa ncholo mngulu wa mpaso ngenda mwina malela. Ilungwa ngo ngolo ambila ku bana benu ba mwina chaba. Mema ngimba ngo ngabilenga. Ilunga yewumu mwa bana mabamulu bwaka bamba ngamudila bilenga ilunga yetu ambila bana benu tuye kwibakachimenga mukale. Waye tuibaka chimenga. Tuibaka Kasai Oriental. Balumyana lo atwibaka litunga ilungwa mari tunga lyatala limwate tukwibaka bilenga. Twachilombo asekeli impanda bana betu mwaye kumwana mwakwenza bilenga kitetu kumwana mwakwibaka chimenga. Bwambamba bwethu kalulu makalu yadila dila kungobo mwina mwali. Yikala ibiriki kumwana mwakudila bilenga. Balumyana ngando tatu mwina mwali wamkalenga babili mbaka nasiwachi bangumpa so wakalenda. Ilungwa malo atwibaka ichimenga ilungwe. Ilungwa mkwa wachinyumbwa nyumbwa. Ilungwa Marcelo ngwe wa Mwanda. Ilungwa mwina mbanda mwina chikolo. Kadi ngamushirinjila kayi. Kuba wetera fatu bikila kadi mawetera kadi mudilande kamwina wonyimba mudila bilenga mwina mbanda mwina Francis chikolo. Kasongo. Mwacha bwakalala Francis bana Kasongo be. wa kukabinda ka makene udi mu Canada. Mwambila Francis Kasongo. Francis Kasongo yetu yakutunga muyembo wa kumpongo tuye kuibaka chimenga. Weki muyembo wa kumpongo. Wena kwampanya mutombo ni ngwangu lutete ni lumpungu muyemba. Muyembo wa kumponga binda kamangela kumanga kwa mangwa manga mengwa kwa chanda mwina muhongo. Uli wa mulenda mboni makombo fila muyembo wa kumpongo bibotani makwenda maboba. Kadi mba kushirinjila kayinga shamba kubenga mwa kwitaba ngomelimba. Mema ngimba kwa kulenga tawa basomba ni muzungu wa chata bali balala ni muzungu mukwasa. Ngakushireni muyembo wa kumpongo nyangi wa kulile bilenga. Uli mwikele bwani ndi mwelanda kasongo etu mwateto kumwana mwa kwambila. Mwenegi. Bali myana lo Kabila. ati bakayichimenga lelo mwina mwa. Emmanuel Kabengele Mpiana njuma rutulonda mu Etats-Unis. Emmanuel Kabengele Mpiana watela jabulenga balumyana. Kari wewe uri kwa Amerika balumyana wambla bana ba mlukwaka baba bari basoma mu matunga ababenda bija tetu kwibaga chimenga. Mbuyamba kuno bisuku mbyebi byamulanga kabina mubili mibwalo abina mwamba. Mina myaba milengela ya dasa mwina mwari kasai wabalengela bakuchinta diminu. Ngombwa amabela washali ubwela bisonse mushala bwela luwishilelo. Mama Severine Chiminyi awu mwene myabi. Ni mwabana we. Machimini watele shangwa marimba. Severine Kuyamba Chiminyi. nyawamba kugonga blenga. Severine Chilumba chilu mamu wegelegele balinyana muyamba ngibagonga blenga. Severine Chiminyi mama. Severine Chiminyi watele shablenga. Mawe ngwaba kwadishi basanga bose. Mawa kumyabi yakalunda kwelela ngwari bibobo mwinamba wayi. Makumumva kwanyi kuya ngwabachimanga chimulengi mba mgonga blenga. Ngwadishi wakumyabi kwina we myabi yakalunda kwelela ngwari bibobo mkwambwe wadesa mkwachi. Mama Severine c'est depuis Suisse hein. Lubila lukulila. Kubika bamwamba kaboka bajanja kubika bangula bakalenga. Iwaya wambila bana benu bamlubwaka bamba bana betu. Biya tuya ku mwana mwa kuibaka tshimenga nwaika bengela ku babenda bamona bukutoka ku babenda kunudi baya ku kimusuku mwina mwali kumbelu ngushala kumena bisonsa bali myakano nwamona mwakwaluka bilenga Alukilayi. Ibakayi kwetu mwina mwali wa mukasenga bwali bali wafa twamona mwakukulila bilenga mwina yombo nukali nufa basomba bantu imasha mulwendo kani bafana mwakuyinga kuno mukalenga nenu biya nikuno bilengela mna mwali indi mwakubikila mwakubikileko weba mukishe kushuka mungwasa kumwana mwakwikila muntu mwa mwaye kushale kuheta binto mitu yami nena kashalashala mulwendo mwina mwali ninganywa manyama mwakuhamba bilenga. Jeff Lusamba depuis France. Papa Jeff Lusamba. Jeff Lusamba yakutunga we mulukwakaba mema ndingela lubilangambila bana bali mu Afrika yonse musanga matumba Afrika mwinamba mutangila kuli Felix Antoine asekeli chilombo bali myanya anu nenu bela meshe balenga mwakumwana mwakwiba bali matunga mwa mutoka bana betu bali myana nuri bayagasa mulwendo bali myana no ayigasa mwitu mwitu nenu baya mwitu nitwagage banyama twakwatanyama kitetu kwaluka nende bali myana nukwatanyama Yamba. dila mwitu kani bafana mwakumbelwe kutudila bantu nyama mwina tetu bashala ni mpokolo wa myoyo bashala tudila myari myari bali myana nuri bayagi yatanu nenu bani kwinga kumbelu mwanenu kumona mwakuyikila bilenga te kumona mwakwambilanga na myana bali myana nwa kabengela mwisuku mwina mwali kumbelu kushala kumena bisonsi lwayitu ibakaye kasawa bilengela Imani na mwaba. ngombo amabela bana. Imani. Buyamba imani. Ni batele Jean Buyamba mwakula ni moyo wa munda. Mubikile mutende mwakula toto mutende bana ba mulube bonso. Unubikile bwani tulo tuibaka kwetu ku Kasai. Chikunduka chichene kabili cha ushala mwamba bwani njimbe nguye kwetu bwalo bwa kujichintu kampanda kudiwe chinto kwetu kwa kulenga. Bisuku byonso bikadi byumbusha ma mpatika ali myala bala inuinjila bwanu lwenu jima majimi inuinjila bwanu lwenu nuteka nzubu mine nane nale. Udi munanga nshintulukilu udi munanga president de la république Félix Tshisekedi Tshilombo ngeulu alo kumwakula kuibaka kwetu. Kushadi munanyi wa president de la république anuma ukala kwele bintu mu WhatsApp mu internet to. Kadi leje president bwali nji munanga kwetu mujimukale mutombo jikemba muvo kwasa uvo kwasa pe bacheba. Mu neno basa banaye batano basambo mujikumi ni mwanda mukulu jibali kwetu kujikwala bala. Ka mwena Kasai wa balengela. Ubenge kukabaka ku Kasai uye kuibaka ku Rwanda. Ubenge baka ku Kasai mu Uganda wamba ningasombeli kunto ngibakila ko bwalu bwa kudinzembo ni byonso. Kadi bene mu Uganda si bobuka yabo balengesho abo musoko bajikwata chumuku bajukile kulubiba kabalengesho. Wewe basudi Kasai wewe sudi Kongole lwa kutibaka kwetu. Tujitwele lubilwele lwa kujuka bya kwenu bikujuka. Kwanga chidesi ukudi muna muchima umbuka kubabene uvo kuibaka na sho mwina musombele kadi wikala mwashila bana benu école wikala mwashila bana benu njile wikala mwashila bana benu chintu kampana chintu kankenga yonso abya bintu etu kiya numbula matadi numuyibaka yonso to. Kudi ba particulier ba dibibaka njile bumvanga ni mbula matadi banga difete kwetu fikale kudi njile ya malaba simbwalu neno kana ndabajinga kulo mfumu nkayendo rumo kudenzela inasho kakesa bena Kasai nkayabu kiba dibibaka mbujima yeo ano na 5% Kasai Oriental muiba kudi bana ba muntu emu na kanu ifambe luto lwayi bafu bashala bakadi benza habu chintu ba maintenir position wa Kasai malgré nzala ya makalenga mashala kadi bafu bashala na bimana nenu fenu lwayi tuibaka ikwetu udi sénateur udi député udi ministre udi conseiller udi homme d'affaires udi ngani lwa kukwetu ku Kasai Oriental mwabutu je ngame mpapa mkao nzubu 300 maison ya chef de l'état nyoyeyi jinsambo jinungu hadi mpangu a 10 mètres hadi mpango di bapane mpemkao mushinga mufutula mushinga wa lukutukutu. Wonyi frango du ituma wo mutumene jibodi akasai franga ye bijifika tukusumbile lupango tukutu hawe kale gumushindo akula to tuma franga tukusumbile lupango lwe bimpa ni byaka na tukufesha. Chisanji cha jibodi akasai chisanji chidichikala chi bachikwata chenze mujimu mubobo moni balombo ba province wa Kasai Oriental. Pas besoin wawe kuje inquiéter, ne vous inquiétez pas parce que c'est une chaîne qui a comme autorité supérieure la province. Nous travaillons pour l'éveil de la conscience. Réveillez-vous, chers Kasaïens. C'est le moment de construire chez nous. C'est le moment de faire quelque chose chez nous au Kasaï oriental. Je crois que le message m'a fait que Rwambile bana bene muchiko chini mbuyamba. Eyo mbuyamba nyunyu wamba ni bali myana lwa itibaka ditunga. Ditunga dietu njifa dihona muchina. Kutokwa mfumo mpanda. Kingu mufundila kwa mikanda kumutumina to. Kutokwa mfumo mpanda. Ngwibaka kwa chimenga. Kusumba myaba minena. Kuibaka bintu bilenga bidi ku batoka binudi bamona bilengele abi, nudi ne mfulanga ya nukumbana kuibaka. Nuvua muakala nutshina mu njila mudi mikidi, mu njila mudi mbulumbulu ne mangongu. Ndi ngamba ne mangongu ne mbulumbulu mbimane kunyema muena bukalenga buenda, undi mbikila Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Luayi tuibakayi ditunga, ke tuetu kumona mua kumutua mpanda. Tshishala souvenir wa tuetu tukadi bahita bana betu bia bamba ne didila Tshisekedi Tshilombo ke dibakila bu Kasai wa Balengele. Eyi, tuasakidila. Nanku meyi a Mbuyamba ke atudi tuimakija nawu bua dituku dia lelu. Ba wetu nudi bateleje kuakula kuetu, tudi bindila mabikila enu, tudi bindila decision yenu bua kuibaka province wa Kasai Oriental ne kuibaka ville wa Mbuji-Mayi. Tuasakidilayi. Pour ne manquer aucune de nos videos, abonnez-vous sur Dibwe dia Kasaï.